Begitu juga kita umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai Allah katakan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya umat yang dipilih, dikeluarkan daripada manusia-manusia yang ada di muka bumi ini. Nah, kita alhamdulillah bersyukur kepada Allah dijadikan umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang banyak mendapatkan keistimewaan dari Allah Subhanahu wa taala. 5 hal di bulan Ramadan yang Allah berikan kepada kita umatnya baginda Nabi Muhammad yang tidak diberikan kepada kaum-kaum sebelumnya. Apa yang pertama? Awwaluha idza kana awwalu lailatin min Ramadan nazarallahu ilaihim faman nazarallahu ilaihi lam yu'adzibhu abada. Apabila datang malam pertama bulan Ramadan, Allah melihat kepada umatnya baginda Nabi Muhammad dengan pandangan rahmah. Dan tatkala Allah melihat mereka dengan pandangan rahmah, mereka dalam keadaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tidak akan mengadab orang tersebut selama-lamanya, baik di dunia maupun di akhirat. Ini keistimewaan yang pertama yang Allah berikan kepada umatnya baginda Nabi Muhammad. Kita belum masuk untuk puasa Ramadan, baru malam pertama bulan Ramadan sudah dibebaskan daripada adabnya Allah Subhanahu wa taala apabila kita beribadah tepat di malam pertama bulan Ramadan. Kemudian yang kedua, la khalufu famus saim indallah hina yumsun atyabu min rihil misik. Bau mulutnya orang yang berpuasa dari umatnya baginda Nabi Muhammad di sisi Allah Subhanahu wa taala nanti yaumul qiyamah akan lebih semerbak baunya daripada minyak misik. Walaupun di dunia baunya naudzubillah kadang kita tidak kuat dengan bau mulut kita sendiri, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala tatkala kita dikumpulkan di padang mahsyar, orang-orang yang ahli puasa mereka mengeluarkan bau semerbak lebih harum daripada minyak misik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini keistimewaan kedua yang Allah berikan kepada umatnya baginda Nabi Muhammad. Kemudian yang ketiga, umatnya baginda Nabi Muhammad mendapatkan keistimewaan istaghfara lahumul malaikah lailan wa nahara. Malaikat memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umatnya baginda Nabi Muhammad yang berpuasa di siang Ramadan dan melakukan ibadah di malam bulan Ramadan. Siang dan malam malaikat selalu memohonkan ampun. Sedangkan malaikat ini adalah hambanya Allah Subhanahu wa taala yang selalu taat kepada Allah. La ya'suna ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka ini selalu taat kepada perintah Allah dan tidak pernah melanggar perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan jumlahnya malaikat tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala mulai diciptakannya alam semesta sampai hari kiamat, setiap hari Allah menciptakan 70.000 malaikat yang naik turun ke langit dunia melalui Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ini di atas daripada Ka'bah Al-Musyarrafah, langit pertama namanya Baitul Ma'mur. Allah selalu tiap hari menciptakan 70.000 malaikat, mulai terciptanya alam semesta sampai hari kiamat. Tidak ada jumlahnya malaikat yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mereka semuanya memintakan ampun kepada Allah untuk umatnya baginda Nabi Muhammad yang puasa di siang Ramadan dan melakukan qiyamul lail di malam bulan Ramadan. Ini keistimewaan yang ketiga. Kemudian keistimewaan yang keempat, Allah mengatakan kepada surganya, ya jannati ista'iddi wa tazayyani awshaka li'ibadi min ta'abid dunya ila dari karamati. Wahai sorga, bukan hanya sorga yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, penduduk sorga daripada bidadari, daripada malaikat yang berkhidmah, yang melayani orang-orang yang ada di dalam sorga, diperintah oleh Allah untuk bersiap-siap untuk menyambut hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala yang sudah capek hidup di dunia dan dia wafat di bulan Ramadan. Langsung dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Surga suruh menyambut orang-orang yang wafat di bulan Ramadan. Allahumma ij'alna minhum. Jadikan kita, ya Allah, jadikan kami orang-orang yang wafat di bulan Ramadan, tapi bukan Ramadan sekarang. Ramadan 80 tahun atau 100 tahun yang lagi. Amin ya rabbal alamin. Jangan buru-buru. Kalau mau yang sekarang ya monggo, silakan. Ya. Kemudian yang kelima yang Allah berikan keistimewaan kepada umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu
idza kana akhiru lailatin min Ramadan, apabila datang malam terakhir bulan Ramadan, yaitu satu malam sebelum malam Idul Fitri, terakhir kita tarawih, ghafarallahu lahum, Allah mengampuni mereka semuanya. Bahkan dalam hadis lain Allah Subhanahu wa taala mengampuni hamba-hambanya ini sebanyak sejumlah bulu kambingnya Bani Kalb. Bani Kalb ini adalah satu kabilah di zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana mereka paling banyak punya kambing. Ada 2 lembah ya, kambing itu milik Bani Kalb. Jadi Allah setiap hari, setiap malam bulan Ramadan mengampuni hamba-hambanya ya sebanyak bulu-bulu kambingnya Bani Kalb. Dan di akhir bulan Ramadan Allah mengampuni ya malam itu, malam terakhir bulan Ramadan, sejumlah bulu-bulunya Bani Kalb dikali 30 hari. Begitu banyak yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di akhir bulan Ramadan ghafarallahu lahum, Allah mengampuni dosa-dosa mereka. Kata para sahabat, ahya Lailatul Qadar ya Rasulullah. Apakah itu yang dinamakan Lailatul Qadar ya Rasulullah? Kata baginda Nabi, "La, bukan. Ini bukan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ada sendiri. Lailatul Qadar ada pahala yang Allah sediakan sendiri." Ya. Alam tara annal ummal, kata baginda Nabi, idza faraghu min a'malihim wuffu ujurahum. Apakah kalian tidak tahu kalau ada seorang bekerja, kemudian dia selesai daripada pekerjaannya, maka dia akan mendapatkan gaji, mendapatkan upah, mendapatkan bayaran daripada majikannya. Begitu juga kita, tatkala di akhir bulan Ramadan kita mendapatkan upah dari Allah Subhanahu wa taala, bayaran gaji dari Allah Subhanahu wa taala karena kita dianggap bekerja kepada Allah Subhanahu wa taala dengan puasa Ramadan, kita mendapatkan upah dari Allah. Apa upahnya? Yaitu diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini 5 keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umatnya baginda Nabi Muhammad. Dalam hadis lain pun banyak ya tentang keistimewaan yang Allah berikan kepada umatnya baginda Nabi Muhammad. Bahkan setan dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Idza kana awwalu lailatin min Ramadan sufidatis syayatin wa maradatul jin, kata baginda Nabi. Kalau sudah malam pertama bulan Ramadan, setan diamankan oleh Allah Subhanahu wa taala agar tidak mengganggu ibadahnya umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijauhkan. Bahkan di dalam riwayat, setan ini dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dikurung di tengah lautan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak bisa mengganggu ibadah puasanya umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang pertanyaan, ya bagaimana dengan mereka umatnya baginda Nabi Muhammad yang tidak berpuasa di siang Ramadan, kadang mereka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini bukan karena setan, karena hawa nafsu yang ada pada diri mereka. Karena hawa nafsu ini adalah anteknya setan. Walaupun setan dibelenggu, tapi dia punya anak buah yang ada di dalam diri kita, yang wajib kita perangi. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya pernah mengatakan, tatkala sahabat pulang perang, mereka katakan, raja'na min jihadil akbar. Kami ini pulang daripada perang yang besar. Kata baginda Nabi Muhammad, la raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Tidak, kami ini baru pulang daripada jihad yang kecil menuju jihad yang besar. Apa jihad yang besar? Jihad melawan hawa nafsu yang ada di antara 2 dada kita, di dalam hati kita. Itu jihad yang besar. Makanya hawa nafsu ini ya adalah musuh paling berat kita umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Ramadan walaupun setan sudah dibelenggu, tapi banyak orang-orang yang tergoda oleh hawa nafsu sehingga mereka bermaksiat dan tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak melakukan puasa di siang Ramadan. Mudah-mudahan kita semuanya di bulan Ramadan ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala anugerah untuk bisa mendapatkan Lailatul Qadar, dan juga dia ibadah puasa kita di siang Ramadan dan qiyamul lail kita di malam bulan Ramadan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan pahala yang banyak, dan kelak kita dikumpulkan bersama Sayyidus Saimin, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala daripada pintu Rayyan, pintu yang Allah khususkan bagi orang-orang yang berpuasa. Amin amin ya rabbal alamin. Ya rabbana i'tarafna bi annana i'tarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna
فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع قدرا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد الطش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه لنا وقربات لنا في ديننا ما القدر أنت وذكر ربي وفقنا وفقكم لما ترضى قولنا فعل كرما وارزق لكل حلال دائما وخلات يا علماء نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا اصلح لنا كل شؤون وقنا برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسلا منون ربي اغفر واستر أنت كرم من ستر وصلاة الله تكشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصائب الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل من خلف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين والعفو منكم والله الموافق إلى أقوم الطريق ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.